Negara-negara Afrika Utara, termasuk Maroko, Aljazair, dan Tunisia, memiliki panganan tradisional bernama bagrir. Meskipun menyerupai pancake, bagrir memiliki ciri khas tersendiri, yakni lubang-lubang di atasnya. Hal itu disebabkan ragi dalam adonan yang terbentuk menghasilkan gelembung dan pecah saat dimasak. Ciri khas lainnya, yaitu bagrir dimasak di satu sisi saja. Cara membuatnya dimulai dengan mengayak tepung semolina dan tepung terigu. Lalu dituang ragi, gula, garam, baking powder, serta air hangat. Kemudian diaduk hingga tercampur dengan baik. Lalu dituang ke dalam gelas ukur. Kemudian dimasak di atas teflon hingga matang. Bagrir siap disantap dengan madu atau tambahan lainnya.